very hard. This similar the Astrid. I have to forgive and I have to forgive and what else? Io voglio? Devo perdonare se un dici? Il perdono non esiste. The forgiving doesn't exist. It's more like, what about the humiliation? What is 2? No, 10. 1. 1 more 0. Vieni qua. No, you... No. Dai. Stefano, you told me I am 10. I worry. What should I do? My karma is 10. It's horrible, isn't it? It's horrible. Nothing is horrible. My English is not horrible. No. Nothing is horrible. Nothing. You speak perfect English. Yes, but 10, 1, 2, 3, 4, 5 is not horrible. Okay. It's perfect. Okay, what should I do? Karma. It's my karma. 10. Courage. Coraggio. Hugrekki. I have it. But there was... You have? Yes. Every time? Every moment? Every day? No. Okay. One, when you don't have? In the night, in the day? No, to be fully myself. Per essere completamente me stesso. This is the secret. But if you as compliment you, it's possible you to say you are alone. I am alone. If I am alone, can I be myself? yes. No, I mean like to express myself fully. Like the clothes and the hair and the... But this is... I want to be a freak, but I don't have the courage to be a freak. But your soul? My soul? Yes. They have the courage? Yeah. And it's very happy soul. Yeah. My soul is so happy. Donc inside you have happy and courage. Yes. Inside. Yes. But in the mind, no. Yeah. In the heart, yes. Yes. You listen the heart, don't listen the mind. When mind talk, shut up. Yes. Lula. Yeah. It's simple. My soul is very excited, very happy, and very open and very curious. My soul. Your mind? But the biggest of my soul is happy. Your mind? Very dark, paranoid. Very analytical. You have the 7. Mercury in Scorpio. You have the 7 in your birthday? In the way you have 7. Yeah. Yes. She's a total 7. The 7 is the mind. But the mind is the instrument Yes. for the soul. Yeah. The problem when the soul is instrument for the mind. Yes. I think this, in some point in my life, it do. But I have very strong soul, I think. No. It's really... Very happy soul. It's like, I don't know. It's, my mind. Oh, my mind is so strong. Or your mind think is very strong, and really is nothing strong. Listen this music.
It's so the good. mind is very easy, no? The mind always wants to make a story, and the mind wants to look at the mind. Mhm. But my soul, it's not mine, I think. It's so Is not, great. I don't know. It's very... La sua anima? The soul is not the mind. not mine. I don't know. Ah, la anima non è mia. I have no... Ah, no, I no, have it's no... really. I cannot be thankful to me to have this soul. Non è grazie a me che io ho quest'anima. Ma But my mind, I can be thankful. Me. It's ma my grazie mind. all'anima, cioè the soul ha scelto The soul has chosen. Yeah, you. yeah, me. Yeah, Yeah. yeah. And me and she. And that's why I can say it's a very good soul. Mhm. Because it's... But my mind... I look at my mind and I say, wow, what a great mind. So, Do you know what I I see. mean? I feel like I have something to do with my mind, okay. that I created this mind. I know nothing. I think is for my mind is important every sample, because in the nature the plant, the animal is simple. Yeah, I know. The water is 2 hydrogen and 1 oxygen. The water is... In the water is 2 hydrogen. Ja, först två år, vad är det? Halv två år. Yeah. It's very simple, no? Yeah. 2, 1. Yeah, I know. It's not 2 half or 1, 2 and 1. Do you know, Stefano, what my father said? He said, I was saying, ég alltaf að pæla. Hvað segir maður það? Was reflecting. Yeah, Mhm. like, yeah. And he said, I never do that. It's not good. Che ha detto che non... He said, no, I never do that. It's But It's not you... Come si dice respiri? Do you breathe? You breathe? Do you breathe? No. But is It's it very simple. yes, I breathe. I do a lot of... No. This Because is the good. breath is very long. Yeah, I know, I do that. But Because I also do like, this is good. Yes, for Frustration. angry, Yeah, for frustration and for anxiety. frustration, yes. But for mind is good the breath very slow. Because we have a number the breath in our life. Yeah. If you- Yeah. You finish Yeah. the prana. Yeah, the prana. Only this. Do you still... Do you... Smoke. Yeah. I smoke. Yeah? Yeah. Can we have a cigarette? You want a cigarette? Yeah, like... Here? yeah. Like sacrificed, like to... for... I don't know. Okay. For our fathers that are somewhere. Yeah. But there's one question. Those who have 1 or 10 in karma, do they think too much? I think every people think too much. Sometimes not. But it's important for 1 and for 10 to connection about the soul, and the connection about the soul is important. Essere sinceri, Yeah, to be honest. Yeah. and Tell the truth. Yes. because the true is the heart. Yeah, it is. The true is
the nature. Jesus said, the truth will make you free. Yes. And I think if you don't tell the truth, you don't get what you should, because you bend reality, and life wants to give something to you. Mhm. And if you don't tell the truth, you skewer the way that you What were is supposed to go. Sure, Það er svona begla, held ég. já, stai non riesci ad andare la strada giusta, quindi tipo Magnifica. Cioè, non trovi... We have to smoke together. But the boss cannot know. But the Gunnar boss Smári, is not... Gunnar is- Smári. Ha? the boss is happy if you smoke here? No, No, I don't know. I think he's not. Gunnar Smári. Because you have the cam, No, he never You are watches. the- I think he doesn't watch No. the program. But don't tell him. There's no smoke detector. You know, for me, No, No, it's no. only for me. only for you, because I don't want smoke here. Okay. Astrid, do you want to sacrifice? But if it's the sacrifice, I smoke one time Yeah. for ceremony, Yeah, it's a ceremony. because this is the spirit. The Yeah. spirit tobacco Yeah. is very important for sostegno. Yeah, we use it in therapy. Mm. contain, halda utanum. Yeah, and also to get spirits that are not good away. Yeah. We use it in therapy. For me now, this is therapy. Yeah, I yeah. stopped another therapy Mhm, because she asked me, you asked me mhm. to stop it. What? lo- Yeah, the other therapy. Yes. Yes. I stopped it That's because good. I You listen the woman. You will go. Yes, and I know it's very strong, my therapy, because it's very, very... The other therapy is too strong but for you. this now is good for me. Yeah, this is a good therapy. Yeah. The other therapy is because you're so open. The What? other therapy. Aperto, sei molto My number in the way is 9. The No. 9. The 9 is the last number. Okay. Because the last number is not 10. 10 Yeah, is it's the one. last and Yeah. the first. Mhm. And when have the 1, the 10 is good because we have opportunity for go. The 9 is finish. Mhm. And I begin. Yeah. No. What is Astrid? Oh, it's a very good tobacco. Yes, because it is not cigarette, it's tobacco. Ma quando iniziate voi? But we use. Iniziamo il podcast. Uh-huh. Vuoi andare via? No, No, non voglio prendere tempo. no, tutto a posto. So, what do you think about Iceland? How do you like Iceland? Oh, You I hate? love Iceland. You don't Now, hate? yes, because I am Kafa. You know Kafa Pita. Si. I am Kafa, and the light for me is very good Mhm. because alzo il culo. And I lift up my ass. Makes me get energy. Good Yeah. energy. Outside culo is like lifting the ass. Yeah. For me, it's very strange. Strange. Strange change the island, Yeah. Sardinia, Island, Yeah. but it's very same energy. Yeah. My body, what is this? Why is not very hot? Yeah. Why you have this? Yeah. Yeah. But I like the energy here. It's good. And every people in the way yesterday go to Birta the dog. Yeah. Every people smile me. Good. Yes. Because And why?
Because you... I think because I am open. Yes. And I think we don't have the nemici. You don't have any enemies. Nemis? No. Enemies. Enemies. The people is a friend. The people is one. And the people look me smile. Wow. It's you. It's life. If you don't have the mind, my mind is not my boss. I am the boss of my mind. Who? The soul is the boss of the mind, or The boss is one. And I'm also gonna be a boss. che ha detto? Anch'io voglio essere il capo. You are the boss. You are the boss of the you. Yeah. But sometimes my mind is my boss. But Thinks it's the you boss. think. Yeah. You, no, the mind think. Yeah, he's okay. the boss. Yeah. But my old master, not now my master, but my old master, one time in the dinner, Gurudasi, is very important, your mind, la mente si deve assoggettare a qualcosa di superiore adesso. Yeah, the mind needs to get something that's higher than now. It needs some food that makes it go higher than in the present. Cioè, in the home is very important the come si chiama in italiano? Altare. Yeah, altar. Have something to Yes. Because alterate, lift up the Yeah. mind. because when you the mind down the heart. Yeah. The The mind is the I love my mind because the mind is the instrument for connect to soul. Yes. Yes. I have to learn this. I love my heart. I love your mind. I love my heart. I love your mind. I love your heart. But the mind is important. It's important. The mind is really is not possible love the heart and not love the mind Yeah. Yeah. because the mind is the instrument very very Yeah. powerful. Powerful. Yeah. And the mind she have The mind. the mind want things, the breath. If we don't breathe, We die. Ah, yeah. we the don't mind. have the oxygen, and the mind is not work or work bad work. Okay. It's simple. Go. Stefano, so Thank you. great to have you here. And your wife is the co-host here. The Io sono yes, this is You can decide if you stay here or go in the... okay. 5 minutes, but for me it's possible 5 minutes and Yes, okay. everything is possible. Everything is, is possible. Yes, this is free zone. Hasar með grimma og snar. Hasar með grimma og snar. Jæja, þetta var á Stefano. En gaman að hitt. Ég var að spá í, ég langaði svo alltaf fyrst að hafa eitthvað svona, að væri eitthvað svona sæn í laginu. Mástu, ég var eitthvað að tala um þetta og þá set ég á eitthvað shuffle. Og þetta er sæn. Ó, þetta er sæn inn í þáttinn. Ok. Ó, wow. Það er svolítið flott.
Þetta rosa flott. Finnur þína leið án þess sem við vorum án mín. Ég heyri ekki án þess. Ég er það sem að þú ekki það sem að þig vantar. Ég er það sem þú vilt, ekki það sem þig vantar. Kannski það allt sem þig vantar. Á mín, á mín, á mín. Á mín, á mín. Ég sendi þér þetta lag á eftir. Án mín hvað? Við fórum þennan veg og nú reynir á stoltið. Nú Nú reynir reynir stoltið, ok. Án þín. Vá, þetta er eitthvað skrítinn þáttur. Já, en hérna, samt við hugan, sko. Já. Þetta er svo flott að hugsa þetta því að hugurinn hugsar 1500 hugsanir á einni sekundu. Ég held að ég hugsi meira. Örugglega meira, Já. alveg örugglega. Nei, bara að því ég er eitthvað crazy hat, sko. Nei, alls ekki, þú er bara hérna, eins og maður segir, með virkan huga Já. og ég er að sömu leyti líka Þú þarna. líka. Já. Já. Og þá reynir bara meira, ég segi ofta að þú veist, hugurinn er svona eins og hvolpur, maður þarf að fara í hundaskóla, þú veist, þá verður maður bara að gefa huganum meira fóður, Já. skilur, þannig að þú veist, eins og svona þáttur og alls konar, eitthvað sem er áskorun fyrir þennan örvandi huga, það er svona svo hættulegt, þú veist, það er eitt að leiðast, Mhm. þú veist, og það er allt í lagi, það, maður fær hugmyndir, en það er líka ekki gott að láta hugan fara of mikið, þú veist, ég finna núna, nú er ég ekki með nóg margar áskoranir einhvern veginn, Já, ég skil þig. og þegar það er ekki nóg margar áskoranir, Já. þá fer maður stundum bara að baka vandræði, eins og þegar hvolpurinn er skilin eftir og er ekki með, þú veist, þá bara fer hann að éta húsgögn. Einmitt. En þetta er líka, sko, þú veist, og ég held samt, þú veist, hvað ég var að heyra um daginn, sem var svo ógeðslega flott, að við erum alltaf að afneita einhverju svona passion, að tjá okkur í passion, og það er svona að núvitund verið ógeðslega, þú veist, komið og allir voru bara, vá, já, ég ætla að vera í núvitund af því það er alveg svona, það er svona bara setur allt passion niður og líka, þú veist, ég er að hugsa um þetta af því að hérna, þetta er að taka með síma, hérna, ég er að hugsa um þetta af því að þú veist, já, að maður þarf að mæta huganum eins og þú ert að segja, þú veist, ef hann er ógeðslega þyrstur og þarf ógeðslega mikið áskorunum og að sjá eitthvað nýtt og svona, þá verður maður að færa hana og eins ef maður er passionate og vill tjá sig þannig, þá þýr ekki að fara eitthvað núvitundan áskil, það sem maður að skilur eitthvað, vera að pússa eitthvað gler í 1 klukkutíma eða bútardans eða eitthvað. Ég er búin að pröfa, ég meina til hvers, akkur ekki bara mæta sjálfum sér, Nákvæmlega. sálinni. Getur spurt út í sal? Já. Ok, abbiamo una domanda per voi tutti qua. Ma se la mente Hún er að tala ítölsku. ha bisogno di tante cose, qual è che si può dare alla mente? Una per volta. Tipo? Fai un esempio di quante cose, cosa ha bisogno la sua mente? Ég veit, hann sagði bara, þú veist, þá er svo gott að spyrja nákvæmlega sem þú sagðir. Hvað þarf hugurinn? Einmitt! Hvað þarf hann? Þessi hugur! Og það er alltaf verið að segja eitthvað svona, allir Íslendingar komnir í eitthvað núvitundaprógram. Ég meina, come on! Þetta er Lei ekkert dice, fyrir ma cazzo, alla. tutti devono fare mindfulness. Cosa vuole la mente? Það er ekkert fyrir alla huga. Non è per tutti. Heyrðu, Ja. en ég var að pæli, hann að manstu þegar þú veist að segja síðast þetta þú hati svona, hann að já og nei spurningar. Nú verður, nú ætla að virkja hatrið þitt. Þú ert að spyrja, nei, já, þá er ég að spyrja, ok, ég var að spyrja fyrir Ísland, alls konar spurninga. Ok, perché io ho detto io odio Eða sì e no, heiminn. domande di sì e no. Og Trump og alls konar, spá. Ok, Ok, þá ætla ég að segja, sýndi mig já. Ok, þeir sem eru að hlusta, þá er ég með pendul og þú eru að skýra
út. Ok, já er sem sagt Já er strik. er strik þvert á Já, lóan. já. Og sýndi mig nei. Stopp. Sýndi mig nei. Nei. Ég vil fá skýrt nei. Ég vil fá skýrt nei. Sýndi mig hvernig hún segir nei. Þú voru að tala með þér að gera þetta því að við erum út. Ok, nei, væri það ekki snett að væri hringur? Ég má ekki ráða því. Nei, ég er bara að reyna að hafa áhrif á pendulum, hann er eitthvað ok. alveg passífu. Sýndi mig nei. Nei, ég ætla ekki að tjá mig. Já, ok. Nei er þá samhliða lófanum eða þannig. Ok. Sýndi mig stopp. Kanski. Ok, kannski hringur. Kannski hringur? Ok. Ok. Hvað viltu spyrja? Hvað vilja áhorfendur heyra núna? Þú veist, er ekki, veit ekki allir að Trump verið forseti eða eigum að spyrja því? Eða hverju verið að spyrja? Það er súkkulaði hérna í komi. Já, takk. Byrjum á Trump. Ok. Byrjum þar til þess að vera, og svo færu okkur nær í... Svo óþægilega stólar. Það, minnstu bara fínt. Já, ég er bara svo lítil. Ok, byrjum á Trump. Ok, verður Trump fösseti? Fösseti? Fössari? Fösseti, verður Trump fösseti? En að gera eitthvað. Við erum með pendul, sko. Já. Verður Trump fösseti? Sko, það eru allir að ruggla. Ok. Að þetta er hugarorka. Ok. Já, Trump, ok. Svo getum við fært okkur nær hérna, þú veist, í bara það sem er að gerast núna. Ok. Hvað við spyrjum? Já. Eigum að halda áfram að tala um hugan og hjartað. Ok. Ef við spyrja pendulina því? Ok, hvað eigum að... Þurfum við að halda áfram að tala um hugan og hjartað eða eigum að fara dýpra? Nei, þetta verður að vera já eða nei. Þú verður að æfa að gera já eða nei. Ok. Þeir sem eru að hlusta, við erum með pendul og hann svarar. Sérðu hvað ég þoli já og nei spurningar? Ég veit það. Já. Þess vegna kom ég með þetta. Aha. Bara ekki í audio síðan. Ok, við skulum spyrja einu. Er Svíþjóð gott land? Ok. Ok. Er Svíþjóð gott land? Nei. Ok. En ég sagði að Svíþjóð var gott. Já, ok. En eigum við að spyrja... Hvað eigum við að spyrja? Eigum að tala um sársauka? Fyrir ekki að maður taka hérna. Núna? Eigum við að hætta þessu? Nei, ég er að segja spurðu pendulun. Eigum að tala um sársauka? Ok. Eigum við að tala um í þessum þætti um sársauka? Nei. Ok. Eigum við að tala um hamingju? Eigum við að tala um hamingju? Það kannst... Jú, er það já? Já, ok, við höfum að gera það. Ok. Ég er að byrja að fá mig súkkulaði. Já. Langar í? Já, takk. Ok, hvernig hefur að gera þetta? Hvað heldur að þú sért? Heldur að þú sért Það er ekki út á stætti, sko. Ok. Astrid always thinks she's in a radio show because of her parents. They're political radio people.
Qual è la felicità? Cosa è felicità? Ok, þetta er síðasti þátturinn fyrir sumafrí. Okay. He says that happiness is to tell the truth. Já. Okay? How? Ég held sko að ef maður segir ekki sannleikan alltaf og það er ógeðslega erfitt að segja alltaf sannleikan þá maður alltaf að villast af veginum Se non dice la og verità, perdi maður sempre la er strada. að fokka upp í raunveruleikanum sínum Já. maður er að reyna að beygja raunveruleikan undir sig en það gerist eitthvað svona það já, maður er að reyna að taka raunveruleikan og beygja hann undir sig en þú veist, það er svo mikið mistök af því allt er á veginum manns þú veist, þá fer maður að mis við þú veist, þá maður að ruggla í kerfinu þetta er eins og að vera ég veit ekki hverju þetta líkja þessu við en þú veist, maður er að setja eitthvað svona ruggl inn í eitthvað sem er vegurinn, held ég ég sé þetta eitthvað í þannig en þetta er ógeðslega erfitt að vera bara að segja alltaf satt við erum eitthvað að tala þetta Já. manstu þegar ég ætlaði að segja að bíllinn okkar hefði aldrei bilað Okay. sem er ekki satt að þeim bilaðinu eða þú veist, keyrði við hraðahindrun og manstu ekki eftir þessu en það er eitt sem ég var að segja þér við erum búin að fá hrós Já. 3 Og hvar eru hrós á vegi hamingjunar? hvað meinar Nei, ég meina, við erum að tala um hamingju já, og við erum búin að fá hrós. Já. Veitir það þér hamingju? sko mér finnst það bara, mér finnst það ógeðslega gott að við hefum fengið hrós, já eða þú veist, það er svona ok, það er einhver að horfa og þetta var hrós frá manneski sem mér finnst æðisleg og ég líti ógeðslega mikið upp til og það var ég bara ok þú veist, maður þarf pínu pepp stundum ég er ekki að tala um að maður þurfi það eitthvað konstant og við hefum alveg haldið áfram og við erum bara þú veist, þó við hefum ekki fengið hrós en það er svona, ég fæli svona yes þú veist það þarf stundum eitthvað að segja bara, heyrðu þetta var ógeðslega góður matur þú veist. Algjörlega. Ég var að klára eina svona japanska mjög skrýtna bók sem heitir Courage to be Disliked. Já, Ok. Bara ekkert ofurmerkilega en samt alveg góð. Já, ég vildi eiga hana á Audible. Já. Og þú veist, og þetta er þessi fína lína að heimurinn vill fá eitthvað frá okkur öllum, hverjum og einum. Já. Og við erum öll, og þarna kemur líka talnaspökin, við erum öll ávaxtatré að einhver leiti en við erum ólík. Og heimurinn vill fá til dæmis þetta svakalega hugrekki til að vera maður sjálfur eins og Stefano var að sína áðan, hann var að sína að hann er einhvern veginn komin á okkur endastöð, þú veist það er oft nýjur er oft svolítið svona endastöðum, svolítið svona þreyttar og þú veist, og þá eru þeir svolítið svona einhverju kennarar og heimurinn hjá þér vill fá að heyra í huganum þínum af því það er ávöxturinn sem þú framleiðir og það að þú Er það í tölunum mínum? Já, Vill fá að heyra hvernig ég hugsa? já, af því að ávöxturinn sem að hver og einn ef einhver heima núna þá getur lagt saman tölunar ykkar tekur allar þú veist, ammælistaginn og árið og allt og heildarsumman af því verður ein tala og það er talan sem heitir ávöxturinn þinn og mér finnst þetta að vera mörguleiti svipað eins og var í bókinni að við auðvitað það er ákveðin tilgangur sem við þurfum að eiga þú veist, tilgangur getur verið þú veist að búa til rosalega fallegt hús og flott bílastæði og hvað svona en það er þegar við finnum að það er þessi rétti tilgangur og ég skil þig svo vel að því þú ert með stórbrotin, stórkostlegan, æðislegan huga sem að megir þú blómstra áfram ávallt að
að það að þú fáir að heyra að þetta sé skemmtilegt að því að þú ert að gera tilraunir líka svolítið með hugan, þú ert að fara út fyrir comfort zone, fara út fyrir, þú veist, þú ert ekki hérna með handrit eins og útvarpsþáttur, þetta er ekki típist podcast, þannig að það er það sem heimurinn þar, skilur, þannig að hver og einn á sér eitthvað tilkall, alveg eins og blómin og alveg eins og hérna og eins og Stefán var að segja, þú veist, við lærum í náttúrunni en við þurfum samt að vita úr hverju erum við gerð, er ég lofttýpa, er ég kaffatýpa og við kynnumst í á okkar hátt, með okkar tungumáli, þú veist, við getum skýrta stjörnumerki eða ég er svona týpa sem ég veist gott að fara í stjórnmálafræði, þú veist, bara köllum því hvað sem er, en leið við finnum til dæmis, ég veit að því ég er með þrist, þá veit ég að hjá mér er það bara svona eins og opna einhverja dyr, prófa eitthvað nýtt, þetta er svolítið svona ryðja eitthvað nýtt, og það er svona, finnst mér gaman að vera með þér í þessu og hérna á meðan að til dæmis nýjur eru búin að master eitthvað, þú veist, hann bara sest niður og opna hjarta og finnst það bara létt á meðan að okkur, við erum bara, en ég er á þessari leið já, ég skil það en því meira sem við þekkjum okkur sjálf og punkturinn með þessari bók er það að hún fjallar um það að við þurfum ekki vera hrædd við að við getum ekki sinnt öllum heiminum og við þurfum ekki vera þrælar eða meðvirk og vera að sinna öllum og ég meina líka svo, þú veist, við þurfum ekki að missa heilsuna þegar við erum að skuttla og keyra og græja og elda en samt að finna að það sem ég geri að því ég elska að gera það að það fallir í réttan farveg það er kunstinn, þú veist að maður þekki sjálfan sér það mikið að já þú bara landandilega ekki þýða fyrir hann því að það er bara fólk að hlusta já, guð, ég er bara stjórn sorry she cannot translate now við erum sem sagt með áhorfendur í sal og það eru sem sagt alþjóðlegir áhorfendur og þetta gerist óvart, afsakið ég er svo mikið alþjóðlegum áhorfendum hvað eru rumurna mínar heyrðu okkur, við erum að fara í sumafrí þú ert að fara til Rómar, eða ekki? Og svo Sardinía. Já, og það var gaman að þú vildir koma þangað. Já, kannski. Ég er alltaf að negla eitthvað á dagskrá. Og svo er ég rosalega svona fylgiði. Sem er bara ógeðslega flott. Já, ég gæti nú samt kannski fara aðeins að bara hringi fólk og segja, heyrðu, ég ætla að gera eitthvað annað. Ég meina það er ákveðin eiginleiki og það er ákveðin svona kostur að þú veist ákveða eitthvað bara ég ætla að gera þetta þú veist, það er bara mjög flott en ég meina það er líka hægt að segja bara ég ætla að breyta, skilurðu heyrðu, já og það er mjög gott fyrir allar þínar tölur 3 og 7 að vera með svona negla hlutina já, ég meina ég þyrfti að taka þig til fyrirmyndar að negla hluti betur en ég meina, ert þú ekki með einhverju aðra tölur og átt ekki að gera það? Ég er með 7 eins og þú og líka 3 en ég er bara með á öðrum stöðum já, það áttu kannski ekki að vera að negla þú veist, ég held að þú veist, einmitt þetta er líka ókslega misjamt hlýtur að vera algjörlega, það er mjög misjamt ég held að það hjálpa mér samt að segja meira satt að vera í skýrleika já, vera skýr já, þú veist, ef ég skrifa akkurat klukkan 15:30 þá verður það skýrt einmitt, ég held að skipti ókslega miklu máli, þetta er svolítið góð tenging að setja svona skýrleika og segja satt saman algjörlega þú veist, og að vera skýr það er ókslega mikið atriði þú veist, og vera skýr í hugsun og ég stundum finnst mér þess að sé svona móða eða þú veist, svolítið svona reykur í hugsunni hjá mér já, ég þekki þetta mér finnst ég hafa oft verið svona svo að ganga í þoku og vera bara sjá næstu stigu og þetta ég var oft svona tímabil þá hef ég verið mjög svona hörð og verið að hugleiða og með mikið skipulag og mikið to-do-lista þá er maður svolítið svona svo vél svo hef ég heyrt líka var svona einhver vinnusálfræðingur sem sagði að heilinn stundum býður mann ekki upp á að fá að sjá næstu markmið að því að hann veit að maður þurfa að hvíla sig já og ég hef alveg lent í því að
fá gott hvíldartímabil en ég var að fríka út af því mér fannst ég ekki sjá hvað væri næst á dagskrá. Þannig að það er þessi fína lína en svo veit ég líka að það er svo mikilvægt því að það er boðefna framleiðandi að vera með skýr markmið sem ákveðin boðefni sem við þurfum. Einmitt, og þá getur maður kannski sett niður svona eitthvað skýra dagskrá og fyllt henni en líka bara til að gefa pláss fyrir þegar maður er að móta eitthvað svona nýjar pælingar eins og þú er svolítið svona þú veist bæði vassberi og með eitthvað tölur þar sem það er svolítið svona alveg út á jærinu með eitthvað alveg nýjasta nýtt alltaf og ég er svolítið svona provokatíva. Já, á alls konar hátt þú veist, að maður getur leyft því líka að vera svo súhug, já ég held að það sé svo mikilvægt af því það er allt í lagi kannski að vera svolítið svona mörki í svona einhvern í myrkruna að leita að einhverju maður að setja saman einhverju pælingar þá emma svolítið í myrkrinu og Akkurat. Og þá er hugsunin ekkert mjög skýr en sá sem er rosalega skýr gæti ekki hugsað þetta algjörlega hann hefur ekki möguleika á því Akkurat. og þú veist, og hann á að gera það verður það bara rosalega, þú veist eins og ég veit að Gauti getur ekki hugsa margt að þess að ég hugsa en ég get heldur ekki hugsa eins og hann og heimurinn er ekki að bíða eftir hugar afurð hans, heimurinn vill bara fá hjarta hans heimurinn vill bara fá hlýjunu hans út að hann er með fjarka í leið á meðan að heimurinn vill fá að heyra í huganum þínum af því að það er spurning hvað vill heimurinn fá frá þér og máli er að ég held að það er svo mikið af stórkostlegu fólki á Íslandi sem er með ótrúlega frjóan og merkilega og flotta skapandi hugsun og þess vegna vona ég að þetta sem er að gerast hér eins og þetta podcast svona leyfi okkur að fara í þennan fjölbreytileika að því við erum með svo frjótt hugar, fórst nú segi hugur eins og hjarta og ég ætla að segja dæmi og nú að því að kom í pendulnum að Svíþjóð var ekki gott að einu sinni þegar ég var í Svíþjóð í skóla en ná ég segja nú skal ég segja smá sannleika bak við Svíþjóð ég bara rópa úsla mikið að því að þú ert að hreins út drauga það er reykja Nei, það var ekki bara út af því að það eru sænskir draugar. Nei, en ég tók þið. Ok, að þegar ég var einu sinni í skóla, yfir okkur sem skóla þar, þá kom ég sikkun sokk í skólan og þá voru allir að hvísla hvað það var astnalegt og ég var ekki með hárgrusti eins og hinir, það var svolítið svona Svensson jantilag þá og svo kom ég til Íslands og þá held allir að þetta veri tísku Nákvæmlega. Að vera í sikkun sokk og svo var allir líka í sikkun sokk. Skilur þannig að það er að því að það er svo óþarfi að það sé Svensson tíska á Íslandi en það er samt óslega kósi líka með Svensson tíska alltaf svona ljóst og svona heisan svona fínt og það er alveg geggjað en það er bara pervertismi í þér í alvörunni. Nei, býttu, ég er ekki búin Ok, nú ætla ég að segja eitt og svo eins og því var í Svíþjóð leið mér eins og ég hef heyrt rannsóknir þetta að ef þú ætlar að vera mjög andleg þá er ekki tala eitthvað svona hippa flippar svona freak show klikkaðir heldur bara hugsa hátt að treysta bara hvað gerist ef að ég fæ nýja hugmynd eitthvað svoleiðis og ég fengi á tilfinningan sér svona þak í Svíþjóð þú mátt ekki fara hærra í hugarflugi Svo heyrði ég eins og rannsókn sem að Andi Guðmundur var að vinna með fólk með allskins vanda skiptir ekki máli en svona eitthvað félagslegt að það kemur í ljós að Íslendingar skora lægst hvað varðar að tjá sig í tungumáli við náungan og Danir skora hæðst og Suður-Evrópu búar auðvitað skora mjög hátt en Íslendingar skora hæðst í trú, í frjálstri trú og þú veist og þú finnur það ef að þú hlustar á tónlistafólk, það er bara geðveikt. Þú veist, það eru svona auka hljóð, auka tónar og það eru ekki niðurbæld af einhverju þýskum skóla í Vín, menna margir farir, en þú veist, það kemur eitthvað svona, hvað hljóð var þetta og hvernig þau byrja að leika sig með raddirnar og
þú veist, þannig að það er svo mikilvægt að við ræktum þetta, þú þurfi ekki allir að vera eins og Björk, Nei, skilurðu? ég skilði. Þú veist, en að við leifum þessu og og þarna finnst mér enn og aftur einhvern veginn tölurnar allavega hafa hjálpað mér að segja ég er svona, ég er með mikið loft og mikið þetta, þú veist, ég veit alveg að ég myndi aldrei geta sótt í Arion banka eða Landsbankan, þá ég myndi vilja vera í Landsbanka fötum. Já. Ég myndi alveg fólk myndi halda að ég kynni að vinna þar, en þú veist, ég myndi aldrei geta það. Það er fína frúin. Ég myndi alveg vilja vera í Landsbanka drakt, þú veist, eins og hér þessum þætti, ég myndi alveg vilja vera klædd eins og flugfræðin, ég veit að ég myndi aldrei komast inn. Ég myndi aldrei ná prófinu, en þú veist, en og það er allt í lagi, skilurðu, ég bara veit það. Já. Heimurinn er ekki að bíða eftir því að ég, þú veist, framfæri flugfreyjuna eða Landsbanka gjaldkeran. En hvað var þetta eitthvað spiritual bók? Ég skil ekki alveg, þú veist, þetta er eins og þetta sé eitthvað spiritual að þú er með eitthvað einstakt fyrir heiminn. Nei, Minnst það svolítið spiritual? Nei, ég er að meina, sko, að ég er að taka þetta úr mörgum, sko, tannarspekin er... Nei, á ég segir eitt eftir, þegar ég er að hlusta á þættina, í annarskipti, þá skil ég þið, af því þú ert svo miklu greindar en ég, og ég fylgi þér stundum ekki eftir, alveg í hugsun, sko. Oh my god, nei, alveg. Nei, við erum ekki með svona vitleysu. Þú ert súper greind, sko. En, þú veist, ég vissum að sé fullt af fólki bara hvað er hann að tala um, en síðan, þú veist, hlustar að kannski það er það sem ég fíla, það er vaspurinn í mér. Af því ég veit að eftir 2 ár, þá meikar þetta sens. Veistu hvað ég var að hugsa? Pældi ekki að vera gaman að hlusta á þetta eftir þegar maður verið gaman? Já, það er það sem ég vil. Ég veit að þetta er on the edge. Save þetta á okkur diskum að því að þú veist kannski YouTube og Spotify ekki til þegar við erum gamla. Já, nokkulega. Pointið er að þú ert að framreiða, skapa grimm á snar og með því það er maður að ryðja ykkur að braut, búið til eitthvað pláss og það er nákvæmlega, þú veist, ég veit alveg þetta með talnaspekin og allt þetta er, þú veist, það reyndar var það náttúrulega forn listgrein líka, þannig að þetta er bara gömul listgrein sem er að koma tilbaka. Já, þú hefur gert alls konar, þú ert alltaf svolítið undan, sko. Mikið undan. Það er svona vaspera dótið. En má ég segja eitt? Mér varst ég ógeðslega skrítin í síðast þætti. Af hverju? Ég held að verið að því ég á með hárkollu og hárkolslukona mín, þú veist, við erum sko vinkonar Instagram og hún sendi sko, vá, ertu bara alveg gone blonde. Þú veist, en hún flutti Kaupmannahöfn eða Danmörku og sjátt þetta hana Magga á Wave sem stofnaði Wave og hún hélt þetta að vera hárið á mér. Er það gott eða ekki gott? Nei, það er geðið gott, en ég var svolítið skrítin að því að maður hárkollu. Já. Var ég ekki skrítin síðast? Nei. Varst eitthvað svona, eitthvað pínlítið svona? Nei, mér er bara mjög notalegt. Ok. Já, en þetta er skemmtið þáttur. Já, við erum að tala um hamingjuna. Við erum að tala um hamingjuna. En ok, ef hamingjan er, hvað er hamingjan? Hvað erum við komin með? Þú veist, ég held... Veistu hvað ég held? Já. Ég held að hamingjan sé... Sko, ég held það er margt sem kemur að inni, en að nýjast því á mér er að breyta tímaskinu mínu. Ok. Og finna virkilega hvað ég hef mikinn tíma. Af því mér finnst ég oft hafa svo lítinn tíma og ég er alltaf að segja því sjálf vá, ég hef svo mikinn tíma í hverjum degi, af því það er svo margt sem ég langar að gera og er að gera að í hverjum degi hann svo, þú veist, já, breyta tímaskinu mínu og ég held að það sé rosalega mikilvægt að veist, reyna að vera í einhverju synchronicity. Hvað heitir það á íslensku? Samhljómi. Já, þetta er ógeðslegt orð. Mér finnst þetta svo væmið orð, samhljómi. Já. Synchronicity. Af því að sync er miklu tæknilega og þetta er náttúrulega mjög tæknilega. Já.
Samstilltur eða jú, en samhljómur er náttúrulega, þú veist, að þetta er spiritual, að vera í samhljómi. Eða, þú veist, ekki spiritual, þú veist, það er bara svona, þegar við erum einhvern veginn svona, það sem við sjáum að bara, og ég held þetta sé orkulega, að maður bara svona stilli sig inn á bara svona hljómin í deginum, í umferðinni og þá fyrir allt í henni allt svona fall into place. Þá verði allt svona bara rétt. Og þarna kemur inn líka þessi heiðarleiki, að því að ef hann er ekki með, þá fer náttúrulega allt úr syngi. Ég þekki Af því að hann er tæri tónnin. Ég held að þetta er það sem ég er að pæla varandi mína hamingju. En, þú veist, ég veit samt að, þú veist, að það er rosaleg þjáning að leita hamingjunni og það er rosaleg þjáning að reyna að vera alltaf í hamingjunni. Hún er bara eitt element. Hún er ekki eitthvað svona gól og það er svo gott að vera í þjáningunni oft og búa til smá bil og bara og vera ekki með áhyggjur af því. Bara þetta eru bara tilfinningar og erfiðar hugsanir og bara búa til eitthvað svona space fyrir bara og þetta er líklega bara, þú veist, eitthvað nokkru klukkutímar eða, þú veist, eitthvað vikur. Ég sé aðrið varandi hamingjuna reyna ekki að hérna vera í henni eða Já, nei, ekki vekja hann. Nei, ekki vekja áhorfandan. Hann var farin að hrjóta, sko. Mér finnst þetta ógeðslega næs. Please, sleep. En hérna... Sleep, Stefano, it's okay. It's so nice that you're sleeping. En hérna, sko... Það var næs. Já, ég veit. Það var sofandi áhorfanda. Já. Getur hann komið alltaf og sofið. Það hefur mjög góð áhrif. Gauti myndi drepa sig, sko, ef hann þurfti að setja hérna og hlusta á þetta. En hérna, sko, ég yrði rosalega stolt ef að myndi ná þessu sem þú talum. Ég held að... Ég er bara að byrja að aðja mig. Ég er ekki búin að ná neinu. Nei, guð, ég meina, ég get ekki sagt að ég er búin að ná neinu, en bara að því að það er þetta gamla munstur, þú veist, eitthvað svona, allt er svo fínt hjá okkur, þú veist, þetta Brie Wendikamp, wannabe dæmi, þú veist, allt svo slett og flott hjá okkur og svona. En ég held að þetta sé enn og aftur sem við talaðum áður, að hjartað, það er hlutlaust. Skilurðu? Já, einmitt. Ég trúi, ég væri mjög stolt, ég geti komist á þennan stað, ekki það að manni sé sama, heldur að ná þessu hlutleysi sem bara, það er bara svolítið pirrandi að því að það kostaði svo mikið að gera við bílinn og svo þarf að gera við dekkin og það þarf að gera það en að samt að hvorki uppni niður, eða þú veist nei, ég veit ekki, en þú veist Mér er svolítið gott að fagna alltaf eitthvað svona, ég hugsa alltaf, þú veist já. Eins og við vorum að fara þarna í sánukúsin og þarna vorum komin í Moselsbæ, þá var ég bara shit, við glemdum sængum og ég var bara, vá, þetta veit á eitthvað gott. Gauti var bara, oh my god, keranir bæ og bara, ég ætla að vera undanum fyrir nú eitthvað og ég var bara, ég veit, þetta er eitthvað gott. Síðan var búið að loka Hvalfirðinum og fólk, nei, ekki Hvalfirðinum, hérna Hvalfjarðargöngunum. Fólk var að kera Hvalfjörðin, svo las ég og vísi, það var eitthvað sem var að segja bara að þetta var eins og rússnesk rúllett, það var allir að taka fram úr og allir brjálaðir í Hvalfjörðinu. Mér finnst alltaf þetta að þetta er eitthvað gott, alla fyrirstöður, all senkun, en eins og þú talum í síðast þetta þá ertu óþölumóð. Það var góður sammeilur kunningi okkar sagði við mig bara, ertu ekki eitthvað smá andlega eða þú veist, trúur á fyrir líf? Ég bara, Hver sagði það? Má maður segja nöfn? Hvað? Nei, ok. Nei. Sameilu vinur okkar? Já. Akkur má ekki segja nöfn? Wojciech sagði það? Hann var að segja við mig. Akkur mátti ekki segja Wojciech? Ég veit ekki, allavega og hérna, hann er æðislegur og hérna hann sagði, hann horfði hann bara, hvað trúur ekki á fyrra lífi? Ég sagði stundum ekki.
hann bara, trúir þið ekki að þú sért með nóg tíma? Þetta er það sama og ég er Ég veit þetta það, núna. og þú Vá. varst að segja þetta núna fyrir einni sekundu, af því að ég er alltaf að djóka, ég er svo óþörlumóð, Hann er hvað mistari Ég er veit þessi það. gaur. Og svo oft þegar ég er svona, ég held að segja fólk, sko, ég er með mér margt gott, en ég er svo óþörlumóð, svo bara, hann sagði, trúir ekki að þú hafir tíma? En akkur er hann búin að ná þessu? Hann fór í eitthvað 4 ayahuasca meðferðir í Peru eða eitthvað og þau ætlaði að gera hana saman og hann er bara búin að ná þessu. Hæ? Ég held að hann fær bara 2. 3. 3, ok. Eða eitthvað. Sko, hann Bara uppljómar þetta eitthvað. Hann er eitthvað annað. Hann var að gefa mér draumadropa. Hann gaf mér draumarætur. Nú er ég komið draumadropa. En þetta er eitthvað affrýst psychedelic. Já, einmitt. Ég fór að lesa um þetta. Já. Ertu búin að tjekka á þessu? Já, ég er búin að, Ég var svolítið hrædd af því að það eru andar í affrýsku psychedelic. já. Er það ekki? Nei, ég held að þetta sé nú bara mjög náttúrulegt, sko. Nei, það er andi í þessu. Aha, Það er andi í öllum svona ok. Ég var plöntu búin að prófa þetta smá fyrir svona draumadæmi. Ertu búin að pröfa þessu drauma? Já, Draumadropa? já. Hjá mér? Nei, hann Hjá gaf honum? mér, já. Gaf þig flösku? Já. En ég var ekki að, ég tók smá, en þú veist, Dreymdi þig? Hæ? Nei, ég er Dreymdi? alltaf svaf eiginlega ekki nótt, þannig að það er kannski hluti af Ég þessu. varst að byrja á þessu. Já. Sko þið dreymir rosalega af þessum draumadropum. Þetta heitir fyrir hlustandur og áhundur Ubulavu og þetta eru svona þetta er eitthvað smá psychedelic eitthvað rosalega lítið en það getur líka verið svona Maður er náttúrudrópar og blómadrópar og þetta sem er náttúrulega bara yndislegt því þetta er náttúrulega bara tíðni í öllu, það er tíðni í Auðvitað. náttúrunni. Þannig að auðvitað það er tíðni efni já, þú veist þess vegna er óþálandi að sitja á þessu gerfuefni þetta. mér finnst þetta reyndur svolítið fínt efni. Mér finnst þetta vera svona Svensson. Ertu IKEA? Það er að því að þú ert vassberi og þá þóliru hérna gerfuefni held ég betur. Það getur verið. Já, ég getur trúið að vassberinn Ég væri meina, bara ég man í gamla daga, nýjum ég var bara að eitthvað kaupa með plastbuxur í gamla Já, daga. típist sem var vatnsberið alveg finnst svona mér. klikkað og það eru ógeðslega dýrar. Meira ruglið. En hérna, við vorum komin með, já, þetta með tíman er mjög Já. merkilegt að því að eins og Akkur má ekki allir, segja nöfn, sorry, akkur má ekki nei, segja nöfn. ég var bara, Við þurfum að fá Wojciech í þátti. já, guð. Mistar. Já, en hann er með tvist í sálinni, þannig að hann er nú þegar fyrir með góða tímatilfinningu. Já, ok. Þannig að hann er alveg með það sem smá svona bónus. En þú veist, maður verður að vera vinu tímans. Já, þessna er þetta að koma á sama tíma hjá mér. Það er að vera vinu tímans og einhvern veginn og ekki, þú veist, raunverulega verið í ástarsambandi við tíman til að geta verið í syngi. Auðvitað. En maður er einhvern veginn að reyna að flýta eða draga úr og maður er ekki bara með hlutunum og maður er að stýra hvað? Er þetta astanlega hugsun? Nei, þetta er geggjað, ég bara þekki þetta, ég er bara Já, búin að maður er vera ekki að reyna að mikið- stýra og setja þetta niður Já. og maður er ekki með honum bara í ástæðsambandi þá er ekkert í syngi og svo maður líka ekki að segja satt þá er bara, þú veist Nei, mér finnst ég vera svo, mikið. mér finnst það er bara fyrir andar að hoppa upp úr þér. Já, að því ég var Ertu að miðilfundi eða? Nei, að því ég var að reykja þá eru bara einhverju vondir andar örugglega ekki úr þessu, ég er bara hrædd við anda ég er mjög En hrædd rópar Ég er ekki þá er andarnir bara, ég er að ertu ekki að losa anda? Jú, en að því ég held ég sé anda Rópari. nei, borðari Já, einmitt. Ég vissum eina nuttkonu sem rópa alltaf, hann var að nutta fólk, hann var Ég að veit rópa það. út öndunum ég þeirra. veit það En ég hérna, er eins og hún já, ég er farið til hennar já, ég veit alveg um nokkrar, sko. Fjóla heitir hún Er það? Ég kannast. já, en þarna þetta er óslag áhugaverða pælingar synkronisti og tíminn bara svona Já. að pæla í tímanum þú veist, af því ég hef séð sko, ég hef verið í þannig ástandi að ég hef séð sko, ég hef séð hversu nákvæmt og fullkomið þetta er og hversu fullkomna tímasetningar þar eru en það er við sem erum
af því að við erum ekki vini tímans og við erum að vera þú veist, hann er svo mikill, hann hlýtur að vera mikill. Ef tíminn vera manneskja, þá var hann bara eitthvað, wow, þetta er Guð. Ef tíminn vera Guð, og hann er Guð. Já, já. Hann er svo stórt element. Hann er einhvern veginn, og síðan erum við í sambandi við hann, og þá, já. Ég er að taka þetta inn, sko. Mér finnst ég hafa bara ekkert, minnst ég verið í 0. bekk í þessum málum og er bara rosalega spennt að fara inn í þennan bekk. En getur verið á sért hérna... Þú veist, ég er búin að huglega og búin að gera hugleiðslur í 3 sinnum í 1000 daga og þú veist, gera alls konar en að vera... En getur verið á sért eitthvað hrætt við tíman? Ef tíminn er Guð og þú ert búin að segja við hann, þú ert alltaf á móti mér, þú ert aldrei með mér í liði, þú veist, ég veit ekkert hvernig ég hafa mér í kringu þig, þú veist, hérna, ég veit ekkert hvernig ég hafa mér í kringum þig, þú ert alltaf á móti mér, þú ert, hérna, þá ertu óvinur hans. En maður verður að vera vinur hans, segja bara, þú veist, og kannski gott bara fara að kynnast honum á annan hátt, segja bara, ok, þú er kannski ekki eins og ég hélt þú værir, að vera alltaf á móti mér og vera alltaf playing tricks on me og hérna vera alltaf að, hérna, og þú gefur mér aldrei nóg og hérna, og þar, mér skortir alltaf. Líka þetta magna þetta orð að vera að renna út á tíma. Það er ekki Það er eins og að vera að blæða út eitthvað. Já. Nei, þetta er bara mjög gott að því að ég skynja þetta í þér. já, að ég tek þetta inn. Hann sagði við mig að heldur þú að ef þú svona trúið og svona andlega, hvað heldur að trúir ekki á tíma? Já, hann er snillingur. Já. Kamal. Þú veist, jú, ég finn alveg ég svolítið svona vel drífa hlutina af og drífa þetta og klára þetta og þú veist. Já, þá er maður ekki syngi, sko. Nei. Eða þú veist, ég veit það ekki. Ég skal láta hlustandi vita hvernig þetta gengur, þetta nýja prófið mitt. Já, ég til ég að taka þátt í þessu. Mér langar bara, þú veist, ég veit að ég get fengið meiri tíma með því að breyta viðhorfum mínu Algjörlega. til. Mér finnst rosalega gaman að vera til í dag. Já, ég Mér fannst það ekki gaman fyrir svona viku síðan eða eitthvað. Nei, nákvæmlega. Þetta er ekki stafrásröð. En Ég er það ekki stafrás. í hvaða röð er þetta eiginlega? Sko, En það er þetta sem ég hafði áhuga á að tala um, þú veist, hamingjan er til dæmis þú veist, ég trúi því að maður megi lifa hamingjusömu lífi en það er ekki þar með sagt að maður þurfi að vera, þú veist, með Colgate-brosið og vera bara æpandi alla daga. ég held bara að, þú veist, maður eigi ekki að, kannski investa svona mikið í þessu. Þú veist, bara, Já. mér líður illa og þjáningin er mætt og maður á ekki að halda svona fast utanum þetta. Já, þú veist, já. bara mér líður óslega vel í dag, ég er óslega happy í dag og góðu dagur, en þú veist, þú veist, það er ekkit varanlegt, þú veist, þjáningi mæti kannski bara aftur á morgun, þú veist, þetta er ekki persónulegt, þetta er bara eitthvað sem ég er að fara í gegnum, þú veist, en mér finnst alveg gaman, þú veist, við höfum talað um það áður í búddismanum, það er guðaveröldin, guðaheimurinn og það er fullt af fólki í guðaheiminum og allt hefur gengið vel og
og allt, þú veist, peningarnir og börnin yndislega og allt og síðan kemur alltaf að því að þeir eru kippt út úr þessum heimi þú veist, allir og veist og svo Hellraum sem helvitisheimurinn og svo sem fíknin og allt þetta og það er alls konar svona heimar í búddisma en það kemur alltaf að því að við þurfum að fara út úr þessum heimi að þetta eru bara eitthvað svona heimar síðan, þú veist, er þetta komast handan heimanna En eins og þú veist, fólk heldur að þessi búið að komast eitthvert, þú er kannski komin inn í guðaheimin og heldur þú verðir bara þar að eilífu eða í Hellraum og heldur þú verðir þar og síðan innan sama dags getur þú farið bara verið í Hellraum, síðan inn í guðaheimin en þetta er allt svona rosalega svona jarðurleg realms en ef við myndum setja þetta meira svona í annað samhengi, þú veist er ekki, þú veist, við erum komin á einhvern stað í tilverunni þar sem við erum að vera meðvituð jörðina, umhverfi og veðrið og allt þetta, bla. Og ertu að meina, þú veist, að sumir finna, já, ég er búin að finna bara mína kirkju, minn stað, þar sem það verður allt gott. Ef ég held mig við þessa kirkju, þá, ef ég er í þessum stjórnmálaflokki, þá verður í lagi með mig og börnin mín. Og ef ég bý hér í Garðabæ og börnin fara bara í þennan skóla og síðan vonandi bara farið ekki MR, farið bara í Vestló eða farið, veist, og halda þessum ramma. Og þá verður þetta og bara svona, og síðan kemur lífið og bara þú veist, eins og, þú veist, maður bara kynnist, maður veit ekki, þú veist. En er hægt að, þú veist, þú spyrir alltaf eins og ég sé, veit eitthvað, sko. Já, þú veist mjög mikið. Hérna. Hvar er varasalinn minn? Já. Sko. Hvað, en er hægt að, þú ætlar að spyrja? Nei, ég er að meina, afsaki, kom ekki læti. Það talaði að hjartað sé 108 sinnum gáfaðri heldur en heilin. Já. Og að hjartað nemur tilveruna á undan heilanum. Já. Og það er bara að gera rannsóknir, þú veist, fólk sem eru með snákahræðslu. Það var að mæla það á einhverjum myndavélum að manneskjan var búin að fá viðbröð í hjartanu rétt áður en augun voru búin að sjá snákinn. Þannig að hjartað er, og það sem ég er að velta fyrir mér að því að tala að á Vassbaraöldinni þá munum við fara into a transition to a heart-centered world. Og ég held að við vitum ekki hvað það er, ég veit ekki hvað er, en ég er svo forvitin. Og að tala að stæðsta plássið sem mannskepnan hefur, stærsta geymsluplássið er í hjartanu. Við erum ekki með mikið geymslupláss, hér eigum við bara að nota þess að hugsa og smíða og baka brauð og eitthvað svona. Og neðstu hlutin er ekki geymslupláss, það er bara, þú veist, pissa, kúka, melta, þú veist, ekkert að geyma eitthvað neitt hér. En þessar hluti, hjartað og lungun, þau geta, það sem maður segir á ensku, expanda, stækkað. Þú veist, getum þjálfað okkur að taka inn meira súrefni og stækka, og meira þess að hjartakirtillinn stækkar. Já. Og það sem ég fór bara að hugsa út frá þessu að að ef maður verður vinur tímans og verður vinur sannleikans og það er, þá kemur enn og aftur að þessari bók sem er ágætt, ekkert eitthvað mestustjörnu sem heitir The Courage to be Disliked. Sem sagt að þegar þú segir sannleikan og ert vinur tímans, það er mjög líklegt að það er mjög mörgum sem minn finnast þú ekki eins skemmtileg eins og það er til taks á stundinni. Og þarna kemur þetta saman og því að oft verður að tala um hvað þýðir að vera hlutlaus og hjartað er eitthvað sem stækkar og einn stórkostleg vinkona sagði daginn, ég sagði, mér liðir ekki vel, hún sagði, ég ætla bara að segja eitt orð á ensku, það er expand. Stækkaðu bara, stækkaðu þig bara fyrir þetta, því að við tölum líka með þetta að þessi kúltúr að loka einhvern úti, hvað, þá fyll fangelsina af glæpamönnum, þú veist, hvenar er þá
lækning hvað þegar í næsta lífi fara til helvitis og þú veist og koma svo aftur og fæðast aftur sem dúur eða þú veist hvenær hvað gerist ef við erum í núinu að við erum að stækka í núinu gagnvart því sem óþægilegt og ég ætla að taka þetta sem veganesti og þetta verður mitt andlega ferðalag núna í sumarfríinu að verða vinur tímans og vinur sannleikans og þá það líka að segja bara alveg satt, þú veist, viltu kvittun? Já, takk. Ekki, nei, drallæ, en þú veist, ég þarf að fá kvittun. Einmitt. Þetta það, sko. Ég þarf að fá kvittun. Já, akkurat. Og svo gefa ekki kvittun, býttu út eftir að gefa kvittun. Einmitt. Og ekki, nei, þetta allt til að, ég meina, ég hef alveg miljónsinnum ekki verið heiðarleg í smáatriðum. Já, ég meina allir. Allir bara, og það ekki það að þetta sé til þess að fara, þú veist, og láta hýða sig hjá kaþólsku kirkjunni, þú veist, í Róm, þú veist, aflaust synda, heldur frekar að það eru boðefni inn í okkur sem að hlusta. Og einhver sagði, þú veist að það þú sem heyrir þetta oftast. Þú veist, það þinn líkami sem heyrir þetta. Það þinn líkami sem bregst við þessu. Þetta ekkert fyrir einhvern annan út í bæ. Eina sem við þurfum að þora, sem að, veist, að þora að vera ekki allra. Einmitt. Og það sem að væri svo spennandi hér af því nú erum við með þannig land, við erum ekki með her, við erum ekki það hafa ekki verið mikil átök, við erum ekki að sjá átök hér á þessari eyju þá óþarf að við sem loka okkur inni bak við gardínur í kvíða, þú veist Einmitt. Í þunglindi frekar að opna og segja, já kvíði og þunglindi, við þurfum ekki að gera neitt. Svo held ég líka að hjarta sé, þú veist, bara í raun og veru besta vörnin. Þú veist, ég minn þetta bara gamall sannleikur, þú veist, kærleikurinn, þú veist, mun... Hvað sagði Jesú? Kærleikan. Hvað sagði Jesú hjartað? Hjarta, ég veit það ekki. En þú varst að segja rétt á það. Nei, hann sagði sannleikurinn Já, sannleikurinn mun gera þig frjálsan. Einmitt. En og en þú veist, það náttúrulega vörn, ég held að þú veist, bara ef maður fyrir að vinna í þér en opna hjarta að það komi vörnin, þá sé hann bara Já. Þú veist, eins og talaðum í eins og hann svo innbyggð í sakleysi vörnin. Vörðurinn á þröskuldinum, ertu að meina það? Þegar maður byrjar að ætla vaksa og stækka þá kemur svona innri varnakerfi, ertu að meina það? Nei, ok. Bara að það sé svona orka sem vendi þig frá hjartaniðinu. Já. Þú veist, og hjartað náttúrulega líka, þú veist, bakvið. Já, akkurat. Og það allar hringin. Já, akkurat. Og þú veist, ef maður bara akkurat. Það hlýtur að, þú veist, eins og sakleysi venda mann oft svo algjörlega, mikið. Þú veist, það maður ekki, maður bara eitthvað ferðast og alveg saklaust, þú veist, það bara yngri. Akkurat. Já. Ég held að vera svo mikið vend í sakleysinu. Algjörlega. Og það þessi, þú veist, hjarta orka. Og það raunverulega bara eini glæpurinn að loka hjartan. Já. Þá verðum við svo klikkuð. Já. Við verðum svo klikkuð. Og hættuleg. Ógeðslega hættuleg við lokum hjartanu. Já. Og fyrir maður að taka eitthvað svona skynsamar ákvarðanir sem eru svona, hættulegar. Og svona gerum og, þú veist, gerum hvort öðru illt, sko. Algjörlega, því að leið og það orðið þetta lið að því að raunverulega bara hvernig, þú veist, hefur verið farið með fatlaða, þú veist, geðsjúka, þú veist, hvað var gert á spítulum fyrir, þú veist, þetta allt svona alveg hugurinn bara, þetta hlýtur að vera gott, þú veist, það engin hjartans viska í því sem var gert. Já, og það það sem þetta óslega alvarlega þáttur. Hann mjög alvarlega, en við erum samt að tala hamingjuna og En hvað ert að spá? Nei, menn ert ekki að spá eitthvað. Jú, ég bara að tala fyrstu camel. Já. Cameldýrið. Það þú veist, fjallar svolítið að þekkja sjálfan sig og þekkja sína resursa, þekkja, þú veist, hvað segir maður, orkugeimana sína. Að vera sjálfstæður og að geta þolað
Það er alveg rétt þetta sem sagt að Nelson Mandela hafði sagt, en það hefur einhver annar sagt að Rúmi einhver að við óttumst að mestu auðvitað ljósið okkar og hvað getum orðið stór. Auðvitað er það sem að hræðir mann mest. Og auðvitað er það mjög erfitt að þora að verða stór því það fylgir því mjög mikil ábyrgð. Og og við erum með eins og ákveðin svona ríkidæmi, við erum öll með það, innra með okkur, en það er bara léttar og það var líka að tala um þetta í þessari bók og þetta er með virðingu fyrir, þú veist, fólk og það talaði um kvíða og þetta er ekki fyrir alla, en bara segja hvað var að og ég er að melta þetta að það tala um að kvíði, það að velja að fara ekki út úr húsi út af kvíða sé rauninni val að þú vilt ekki fara út úr húsi. Skilurðu? Ég veit Freka þá segja bara ég vil ekki vera út úr húsi heldur hún að þú veist einmitt segja ekki, þú veist ég er bara vitni í bókina og hver einn melti fyrir sig og ég er líka svona skoða Mér finnst þetta alveg valið að segja, nei mér líður svo illa, en hvað gerist það maður segja bara, mér langar ekki út Nákvæmlega Mér langar ekki út úr húsi, mér langar að vera heima hjá mér í 3 daga Já það er ekki út á þunglind, það er ekki út á mér langar að vera heima og mér langar að horfa á Netflix. Heyrðu, ég tók svona bed rotting Rotting? Rotting. Okay. Rotting. Were you rottening or were you rot? Nei, rottening, já. Bed rottening. Is it like rutna? Nei, hvað er það? Nei, en ég meina, Mygla? ég var bara, þú veist, á bara og rosa, þú veist, það var bara erfiði punktur. Eins og mygla? Já. Okay. Og ég bara lá í rúminu í nokkra daga og bara var bara drófir og bara og og þá sá ég á Instagram að ungu krakkarnir eru að segja ok, ég ætla rúmrotna núna í viku og þau setja það síðan inn á Instagram og helst að mygla eitthvað í diskunum af því þau eru bara í rúminu, þú veist, og bara ná í mat og eru bara borð í rúminu og allt, sko. Ég náði ekki alveg að gera þetta alveg eftir protokollinu, en þetta er ný tíska. Og það voru náttúrulega einhverjir sálfræðingar og foreldrar með miklar áhyggjur af þessu því ég fór svolítið að skoða þetta. En þetta er óslega flott, þau ákvaða bara, ég ætla að rotna þessi viku og eða eitthvað, þú veist, og leyfa sér bara rotna. Þetta er svo mikilvægt þetta er svo mikilvægt líka James Hillman, hann segi bara farðu einu sinni í mánuði og þú veist, farðu inn í hellin dragðu fyrir, verð inn í hellinum þú veist, þau eru bara komið með þetta lengra og kalla þetta bed rotting já og bara að rúmrotna og þú veist, herbergisrotna eða rúmrotna það svo bara ákveður ég bara þannig, ég þarf að fá að rotna þess og svo, þú veist, svo er það bara búið. Og það er eins og þú ert að segja, bara taka ákvörðun, ég ætla bara að vera heima, mér líður vel heima, ég ætla ekki út, mér langar ekki út. Þú veist, ég er ekki heima því ég er svo kvíðin eða félags eitthvað bla. Af því að það er leið, sko, það tekur frá, ég ætla að hlusta á þessa bóka aftur, að þetta er bara gaman, þú veist, að maður verður auðvitað að bera virðingu fyrir því að fólk lendir í áföllum og gerist alls konar og það er til margar lausnir en stundum er það ekkert endilega málið að skrifa á það gefur þér meira að þú segir þetta meira mér langar ekki út í bakari í dag ekki að þú ert hrædd afgreiðslu kona þú horfði á þig með side eye óþól. Já, þú veist Akkurat. En það er miklu erfiðara að því það er svo erfitt að vera disliked. Einmitt. Það er svo miklu léttar að vera mainstream. Einmitt. Og þá er náttúrulega gott að setja eitthvað label á þetta. Já. En ég held að krakkarnir séu svolítið, kannski, en þetta er náttúrulega svolítið tíska núna að rúmrotna. Ég fór að hugsa líka að ég var að heyra þú veist það mjög mikið. Má ég draga eitt? Ungum kallmannum í Japan sem loka sig inn í hvað heitir þetta? Já, það er annars. Það er eitthvað svona dæmi. Það er ógeðslega, why not? Já, þú veist. Ég fekk gaselu. Gasela. Gasella. Úps.
Donatella Gazzella. Donatella Gazzella, maðurinn sefur hérna. Já. Gautaði líka að sofna. Hann Já, en fyrst það er drepur mjög sig gott. nokkrum sinnum. Konur eiga að svæfa kallmennina sína. Er það? Já, ef þeir sofna það er bara gott. Allir kallmenn sem sofna núna eru bara í góðum málum. Þannig að, Það er svo mikið líkt pappa eitthvað að sofna. já, maður á að sofna. Maður á að sofna nálægt konunum sínum. Já. Heightened awareness ability vulnerable. Heightened awareness ability vulnerable. Heyrðu, ég fekk þetta daginn. Já. A perceptive artist, graceful. Artist. Já. I hate art. With supreme grace with every move, inspiring beauty. Þetta er bara að segja að þú Ég veist, vera meira falleg því. flippuð líka. Já, Personal often hyper aware. Vertu bara svona hyper aware eins og þú ert. ég er það. And you can enjoy beauty. Og þú getur líka cultivatað beauty. Já. Og hættu bara að vera svona með áhyggjur að sé ykkur predators þarna úti. Já, einmitt. Það er hugurinn, sko. Og veistu hvað? Skorpjó It's hugurinn. time to get back to the present moment. Sit down, find your breath and acknowledge the bounty that surrounds you. Let it nourish you, gentle spirit. Vá, en magna. Ég hata núvitund. Veistu, mér finnst það ógeðslegt. Akkur Þú voru allir að gera þetta? Veistu, þetta var algjört æði hérna. veistu okkur, það er bara Af því því eins og að maður hamið eru peningar í rannsóknum. Já, eins og hamið. Já, það er bara ef það eru peningar í rannsóknum. Ég meina, þetta virkar fyrir suma rosalega vel. En þetta er líka óslega gott fyrir bælda Íslendinga. Þá, þú veist, ertu bara, já, ég er núvitund, ég er Já. ekkert passionate. Nákvæmlega, að þú líka við Íslendingar þurfum á orðum að halda, við þurfum að tala meira og nota fleiri orð og þú veist, núna er ekkert svo vont veður, þannig að það er ekki veðrið sem er afsökun. En það er náttúrulega yndislegt þegar fólk er í sundi. Jæja, hvað segir þó fólk bara tala of mikið? Maður bara, ég vil ekki tala um neitt, ég er í sundi. Hvað er að gerast, þú veist, þá talaði aðeins of mikið. Ég fyrir alltaf í Dalsleið, það er aldrei neitt þar. Já. Í Úlfars. Þú ert að velja það. Og bara, you're very artistic. Where's your artist? Hvað segir listakonan inn í þér? Ég hata. Hata hvað? Ég ætla bara, hún er á pásu. Akkurru? Að því bara, ég er að gera annað núna. Ok, en Ég nenni ekki að vera hvernig listamaður. líður henni? Listakonan inn í þér? Bara vel. Hún Ok. er bara mjög sátt við En þessa akkurru segir orðið hata? Að því ég elska. Ok. En hvað er það til þess að hata þá ef henni líður vel? Er ég komin í tíma? Nei, alls Sálfræðitíma. ekki. Alls ekki. Ég er bara mjög forvitin. Nei, ég bara, mér langar ekki að skapa neitt. Ég veit Nei, ekki einmitt. Ég bara persónulega. Eða, veist, Já. ég er bara að gera eitthvað annað. Ég núna. skil, ég er persónulega forvitin. Ég Þetta er- nenni ekki að, þú veistu hvað, Olli var í öðru sæti í mest kvíðavaldandi einhverjum skala, einhverjum svona gömlum skala hjá einhverjum gömlum geðlæknum. Prestige. Það var að gifta sig, Já. skilja, Já. æviráðningar. Það var Í eitt alvöru? af topp 5. Hæ? Æviráða sig Já, til vá. eitthvað starfs. Vá. Þar sem hún myndi gegna eitthvað starf sem myndi Er gegna það? út æfina. Ég hélt nú að það væri Þú draum. hélst að það væri draumur. Ég Ég hélt- veit það. Ég Þú hélt. ert með ránkhugmynd. Já, ég veit. Þetta er ránkhugmynd. Já. Hvar lærir þetta? Í Svíþjóð? Nei, Í Svíþjóð? Nei, þetta er amma mín og tannlæknir. Mér langaði að vera eins og hún. Tannlæknir. Já. Ekki tannlæknir en fá æviráðningur. Új, Nei, þetta er topp 5 Já. mest kvíðavaldandi Já. og síðan er það flytja Flytja, já, ég skil það. og eitthvað. Ég veit ekki, man ekki hitt. Skilja? Þú varst að Já, segja það. skilja, Já. gifta sig, æviráðning, Flytja, já. og sko, hérna Æ. æviræðning er herra, það er bara svipuð reiki og skilja, sko. Wow. Þetta er að því að þetta er ekki í hérna
mannsandinn, hann þolir þetta ekki Nei, af því að við eigum að lifa lífinu. eins og safnarar úti á akrinum. Nei, bara, þú veist, sálinn hefur eitthvað mission og þú veist, það er bara að festa þig niður eitthvað staðar. Fyrsta lagi við eitthvað land, þú veist, í öðru lagi skilur eitthvað stað sem þú mætir alltaf á klukkan 8 á morgnana. En ertu að segja að þú Og- hafir verið komin með ævistarf ráðningasamning sem listakona? Já. Já. Og það er það sem þú hatar? Nei, ég bara, þú veist, mér er bara gott að ég segi bara ég get gert það sem ég vil. Mhm. Ég get gert eitthvað annað ef mér langar, þú veist. Það er nægur tími. Það er rosalega mikil tími og rosalega margt sem gerist á einn ævi Já. og ég þarf ekki það. Nei. Mér langar bara ekki að gera list núna. En litla gasella ákvæmi fyrst þetta eitthvað samt glata dýr. Þannig séð. Ég hef verið til í að vera hákall eða eitthvað meira töff. Ég veit að ég man eins og þegar ég fekk hana ljós bíflug, ég skammaðist mér. Ég man eftir því, við vorum í ykkur boð og þú Ég fegst fékk- bíflugu og þú varst Nei, bara, ég fekk hana ljósfluga. já, svona pínu litla Pínu flugu. litla og ég var bara, það var bara eyðiðars kvöldi. Ég Og var varstu bara það er allir að hugsa núna. Það er allir að hugsa hvað sé- ég er með ókislega lélegt spil. Já, hvað ég er. En svo var það allt í lagi. Já. Útskýringin á þessu. Það var eitthvað voða, það hjálpaði mér eitthvað þvíld, en ég var bara, allir Ég fengu man að ég var hákall. skjaldbaka. Já, það er nú flott. Já. Það er bara, Ég held að Sissa hafi verið hákall. ég Man mitt, það það var ekki. eitthvað svona, allir fengu eitthvað svona Já. töffara kúl. Já. Og svo ég var bara, Man eftir þessu. já. Skemmtilegt. Já. Skemmtilega svona spil. Hugsa sér Heyrðu. hvað maður setur sjálfsvirðinguna mikið í spilin. Já, þú veist, þetta er bara, maður vill ekki eitthvað sjáu eitthvað vimman sem maður er að reyna að fela. Ég er að reyna að fela gaselina í mér. Mitt. Mér langar bara að vera sterk líka. Ég til Já. dæmis fekk kameldýrið sem fjallar að ekki, þú veist, maður er að fara rólega áfram og maður er með sorsana og meðan að ég held að ég vilji lúka hröð. Já, einmitt. En ætti alveg að geta, þú veist, eins og því fekk þetta komment bara, býtu, ertu ekki eitthvað svona andlega, ég meina, treystir ekki tíman, treystir ekki að vera róleg. Nákvæmlega. Það er svolítið svona kameldýri. Já, þú veist, að bara, Er með allt og... já, þú veist, hvað, akkur þetta segja að þú er svona andlega náttúrulega alltaf að flýta þér. Einmitt. Og það er allt í lagi að vera gasela, þú veist, vera alltaf svona, tjekka á öllu og eins og þegar maður er að keyra, Já, þá maður láta augun flakka ógeðslega Já. mikið. já, Fara í speglana aftur, fram og maður á að vera rosalega meðvitaður það sem er í umhverfinu en það er sínu. sagt leiðu byrja að anda, þá er ekki til neinir ofsækjendur eða, sem sagt, nei, það er enginn að veiða þig þegar þú ert bara róleg. Einmitt, ég er náttúrulega paranoid. Já, þegar að, Það er Skorpíó hugurinn minn. já, Einmitt. sportreikadæmi er alveg Ég þarf að vinna úr því. Ég ætla samt að vinna fyrst tíman. Já. Ég vinn úr því fyrir ykkur meðferð. Heyrðu. Jæja, Stefano. Ert þú ekkert að vakna? Vakna. Vakna. Wake up. Wake up. sweet family. Wake up. Wake up. We have... God has blessed you. God has blessed you. So we can wake up. So we can wake up. You Wake are healed up. now. You're healed. Your mind is clear. Your heart is open. And you got enough time to resolve all. Don't worry. Don't worry. Takk fyrir okkur. Við erum farnar í sumafrí. Takk fyrir gleðilt sumar og Gleðilegt sumar. muna bara að fylgja náttúrunni að innan og að utan. Já, og kannski svona finna fyrir bara að gefa hjartanu gaum. Svona aðeins að byrja að kynnast Það getur verið gott nesti inn í sumarið. Já. Og ég ætla að taka með mér allan fyrir mig að vera ekki of upptekinn að fara á milli
A og B og vera ekki til staðar þar á milli. Já. Þú veist, að vera, prófa að taka þátt í tímanum. Og ég ætla einmitt, ég að mynda nýtt endurnýja samband við tíman og svona synchronicity. Ég að svona, já, að vinna í því. Við sjáumst í ágúst, þá komum við aftur og hérna takk allir Allir í útlöndum, allir áhorfandir. Það eru einhverjir í Rússlandi að horfa okkur. Ég veit að það er í Noregi. Við erum búin að fá fallið skilaboð frá Noregi. Takk fyrir Nú? það. Já. Hver er það? Kari. Já, Kari. Já. Kari, shout out til Kari, til Noregs. Já, heisan. Og já, einmitt. Svo við erum að ná vinsældum þar líka. Já. Það er aldeilis. Já, takk fyrir. Takk. Hasar með grimma og snar. Hasar með grimma og snar. Gúggi Borg. Ert þú ekki trættur svona anda í, þú veist, ert þú ekki trættur anda í svona afrískum og Perú og eitthvað svona, þú veist, ef maður tekur ayahuasca eitthvað, það opnast fyrir alla andana. Þess vegna mátti þú ekki gera það. Ég er ekki hrædd við ayahuasca andan, það er bara eins og góð kona. Ég er ekki hrædd við það, en nei, ég held ég sé ekkert. Veistu hvað ég er hrædd við? Ég er hrædd við að missa stjórn, en ég er ekki hrædd við andana úti, skilur. Ég er bara hrædd við að missa stjórn á mér. Já, vera geðveik. Ég er bara, þú veist, að hafa ekki stjórn á hlutunum. Ég skil það. Ég skil það. It was such a good cigarette. Já. Ég geti spað meira heima bara. Já. Já, takk. Megum við koma með þér? Já, auðvitað. Var ekki lokið eitthvað Did he snore? Já, little bit. But it was very beautiful. It was beautiful. Yes, we like it. It's very good effect, special Yeah. effect. Yeah. It's like, I mean, it's in the spirit of the program. I really need to go to the ladies' room. Yeah, me too. We want to join you. We go then to Imma home. Yeah. But I take this and this and this. And this and this and this. Stefano, you are here in our